Ҫӗршыв чемпионачӗ Шупашкарта. Иртнӗ канмалли кун Шупашкарти маунтинбайк центрӗнче каратэ стилӗсен пур енӗпе те ҫӗршыв чемпионачӗ иртнӗ. Икӗ куна пынӑ хӗрӳ тупӑшӑва Раҫҫейри 29 регионтан тата Казахстанран 2000 ытла спортсмен хутшӑннӑ. Пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх Чӑваш Ен команди 20 ылтӑн, 24 кӗмӗл тата 33 бронза медале тивӗҫнӗ. Раҫҫейри каратэ федерацийӗ ҫак ӑмӑртӑва ахальтен мар Чӑваш Енре йӗркелеме йышӑннӑ. Республикӑра спортпа туслашакансем ҫулсерен йышланса пыраҫҫӗ. Каратистсем вара уйрӑмах тӑрӑшуллӑ. Тӗрлӗ ӑмӑртура ҫӗнтерӳпе палӑраҫҫӗ вӗсем. Вӗсем туслӑ, пӗр-пӗрне пулӑшса, йывӑрлӑха ҫӗнтерме пулӑша, пулӑшса пырса ҫӗнтерсе пыраҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗсем майсем туса параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эп тав сӑмахӗ каласшӑн Вячеслав Александровича, ытти федераци ертӳҫисене, тренерсене, ашшӗ-амӑшӗсене, ачисене, мӗншӗн тесессӗн вӗсем чӑн-чӑн патриот пуласшӑн, чӑн-чӑн Раҫҫей Федераци гражданӗ пуласшӑн. Вӑл питӗ лайӑх пулӑм тесе каласшӑн. Эпӗ вӗсене курсассӑн савӑнатӑп. Сӑмах май, кӑҫал Чӑваш Енре Раҫҫей тата регионсен шайӗнчи 50 ытла ӑмӑрту иртмелле. Спортсменсен канмалли кун ҫук. Вӗсем вӑй-халне шеллемесӗр кунсерен тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫлаҫҫӗ. Чи кирли – ӗҫе чунран юратса пурнӑҫламалла, ӳркенмелле мар тесе шутлаҫҫӗ вӗсем. Ун чухне ҫеҫ ӑнӑҫу кӗтет. Ҫакна ентешсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ, ҫавӑнпа кунсерен тӑрӑшаҫҫӗ, йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр ҫитӗнӳсем тума ӑнтӑлаҫҫӗ.